Aron Ripen Vorengang Hoi Kachipalong at Tumapan Ing Tan Pon Lapo po si Carbeng Autonomous Council CM Ronghang Ningje. Four lane at war putak tensing rong pipen si Lamplar Pivek Nangji pusi RTI claim bang Mahajan Crow Ningje. MLA Dorsing rong hem chumangkan ke kanji aphan chisik chedang ponbom tanglo. Kardom bini prime time berta long pen ilisang pi marvelous rong parpi. Nonar juik tha bertang ton pen. Carbeng Autonomous Council for SSI Kamalong Kadu Kave Pharuk Great Rock Society Tumaphan Aron Repen Vorengang Hoi Kachpalong Tumaphan Prabjin Pen Ing Thansi Akimia Vorengang Hoi Legalize Pen Pangdak Pon Tupo Pusi Carbeng Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rohang Pen Ningje. Kidamdang ningkan troxy narkeba prang forest department along Vorengang Hoi ki claim jestimet PCCF Abhijit Rabha period hul Aron choklim lepin pen appointment ki pido anaphan legalize ki claim ji aphan Vorengang Hoi pen than etpo lapen labang so along kachir abduna saipu saipi ke do anatuma phan tame Aron ateng pen kangsai pido ponvek ji pusi CM Ronghang pen ningji pon Suri sira bang Pharot trok abado hola bang Suri sira bang Pharot trok abad Latuma phan ningkanisi asileri pinang latum phan 60 crore plus kuti troke plus lake Carbeng Autonomous Council Revenue Department pensi pinang lapen gon laso bang suri sira bang Pharot trok abang pu bang piatum Vorengang war cycle long atum hola tum bang ke Carbeng Autonomous Council pen approval abe Carbeng Autonomous Council pen advertise pipe la pen ke la tumangela pomasi appointment period la si Supreme Court is order do je without advertisement without interview as per merit si in appointment pinangi nali interview pipe pin pen Vorengang war sai pilong te la ke illegal lo la tumke mo pike atuma salary ke long le dat la soka matha sinil tum Carbeng Autonomous Council pen non ke claim boy tumle pelong thuna sita nil tum angke formality bang claim na kogi nil tum advertisement pg interview and po lale la tum pe claim thuna la tum ninkan troxin ar ke sirke pe claim tum da do la tumle pe claim na la tumle pelong na sita inglong so tum silong po inglong so tum si la gutte long fresh ke do long claim ke pipo sita me hala a formality pen arona tek pen claim na kogi Carbeng Autonomous Council pen yong si interview ta call ke Carbeng Autonomous Council pen advertisement pipe polong te lake atuma salary bang ke long le dat lasi Supreme Court order do lake tangte lang ikha labang somohor along ke thek long abang ke MP MLA Carbeng Autonomous Council EM MAC Abarim Joint Secretary atum tame mithang amune tumaphan Aron Ripen Vorengang Hoi ki pido mate advertisement ave pin pen for SSI Kamalong Vorengang Hoi pek ponlo tangte labang solong kachir abduna men ke do tumaphan antame kangsai pido haijima hala PCCF rabha din hosil hai illegal appointment ki pi lapen alang phan bangke netum Carbeng Autonomous Council pen isia decision and lo isi resolution NC nilitum bangke alang tumaphan la ufijiraba phan PCCF apranga bari ma phan case ki pie phan hukum pie lo la si pini malom ke case lang to phan pipo sorte la ke claim bom tum phan kwana ni kan pen si ke fake la da bangke la illegal appointment ke do an lo News report Carbeng live Krong plia tuwar lam ke long ke tensing rong pi pensi lam klar nang pivek nangji BJP Carbeng long mai phu Roland Killing lapen ST Morcha chunbang Longsing tok biatum le krong phlia tawara puthak niliphan lam klarnang ki pinangji kalipusi RTI claim bang Mahajan Crow ning jipong Dobuka pen Lahorijan adak NHIDCL pen krong phlia tawar kasilam ji phan pangrum pet pen 491 hectare long le kinang sodo la soang bong government along le ke dotang la ke 182 hectare anvet la si 309 hectare long le radalong NHIDCL atum tangka pen namnang koklo Lason si kedam tang suri hinira inkoira hinianinkan Joint Secretary Department Revenue CALE Carbeng Autonomous Council dipophan 183.74 crore atangka nang palilo
la pen zirat mate munit atum ke kar che thengpi thengprang fishery hai hui kapan hok apharman 182.26 crore atangka nang pali thulo longle compensation la pen zirat atangka pangrum pet pen section 456 aphan that see 366 crore atangka nang pali atlo tangte chathan dam snang krong phlia to war kasilam chenglo pupen kai ke matlam ki judun e plengun e ason Karbianglong la krong phli atwara puthak ladak kadu kawe longle ko an sikinang ji ma la bangele tum rap tum kachini sikinang ji la sidak longle kadu e kinang ji bangke 491 hectares lake kadu kawe along le kinang ji lo government national highway tu la pen labang song bong pen longle kidu sarkar along mane national highway tu malong longle kidu alang la tum ke la 182 hectares alang letum 182 hectares wet sikido la si non long le kenang jalak tamne rat along le la alang letum ke ponji kenang soda bangke ako 309 hectares alang letum aphan kenang ji do kenang sodu la siala non dak ke chokche ke chupanglim ke do bangke la 309 hectares along si do ikonglo la ke Karbianglong along jitu kalah pu Competent Authority for Land Acquisition Tenzing Rongpi alang lisi la 309 hectares along leke rat along pen hangsi lake National Highway pan towara pan krongpli semar ponangi pusil dak tok dulu la puana ke ong tangka nang pali deda phi kupia potsi piniar ni anta a hokpet longlia hempo atum tangka ki long wangwe hangjulo ladak komat lo ki chokche Section 1 to 3 lapen 7 aparmanta prabjin pen radang no paklang thupo anparta mondal tarun rong pi lapen ahema sor tumlong ko ansi longli ka churaima koloswa section along ko ana dang ke thelong li duma ko ana tangka si aron re pen ka chapalong ma prabjin pen radang no paklang pon thupo pusi RTI claim bang mahajan kro pini jangmini phai phor ni ame thanga hemalong pherangkia mai ke pha huchi bangso alam paklang pon je BJP asongja mane East Division president lapen longsing tokbi alang letum pulo je nilifan je tangka laan pharu 500-600 crores pu alang li ke thana bangai lage kali la bangai rara phanga chubai rara phan ka chong thui pu si alang li ki pu lapen ladak la son kaning je vera bangai chokche puta hoitu nili arju kai ne pine la puson kaning je do la si ladak bang nili ki puji bangai la phelo nili la pu rara phan ka chong thui ji ke than tap ji ko pene alle ke chuanji pu bangali rada tum tasi pinia ko puthot nangle tum Karbianglong rada phan mande jasemet petpen la krong lia towar along legi dun tum phan kapachini gi la phelo je nili RTI kuri pen nili phan a reply nang pk lage 1 tarik 8 mane agosto pai cheklo 2022 News report Karbianglong live non ke wangji jangmia chiklo ni phai kre phopen krenar cap ni thoman udharjan langkung rong hang dengjir r2 loring thepi mate MLA dorsing rong hang hemalong an langtu harni chomkan ke kan ke pamanji phanpura rongbe rong thagara da tumpen chipatir piponsi ason akenang sot thedung ajaton do anpen labangso langtuk harni chomkan ke kan thekji phan chi sik chedang pon ikbomlo Pini jangmi poni phai phorni pen stame MLA dorsing rong ha chor Sabina teron pie hin pen ke pangthera sai pen chenglok chomkana thepia lunjir sitame ingpu ponlo lapet rong hang hemate atiri tumben duhuidi char happy pen danglok pinangan lunbarim ke thekire tumpen anparta ronga sara tumpen danglok phuluni cultural school thanbanga tumpen chapatir pi ponsi pini jambilia thon kangthum karni lapen ke pamat pon anparta kangthur pona jamek deng ponlong lapen ke MLA dorsing rong hang hemasor Sabina teron pe hin pe non ke bangji jangmini phai krep hopen greener cap arni mate chomkan ese kadu kavya phanjidame amena karbia pindeng sumpot nang chipindeng pensi chomkan nang chitu dun unjia phan than pachini pon 15 pen hu 18 an la song dong pen an rangta ini tom tapi song kita mela itu na puthak kita cirim ke sapat he ani bang setame gitu lo tangke la liang dong ke la so ke pan ke dia phansi kadu ka we dak man ke tu na tom phan setame che tham che bojai pen che pang
we homosexual tumpan sitami ladak area soro tumpan sitami ni pen kunen di lupa. Lapen anutin sitame kulat nang cubidu na bang pubang pia tuma phan sitame amina pia kilok parda pensi kulat nang cubidun ik nang ji. Bini labang so jambilia thon kang thun karne ponahut Fuluni KCS mai phu pendanglok Babu Rongpi film director lapen Lem chairman Anparta abarim EM Kangjang terang atung pen cetong dut. Dak iklim kidam pinangan sai pinangan kitang kunsi dulu hasil bangsa puthat dak iklim kidam along ini tum infirjir pen itu kithat kitang firjir pen kunsi abangso iklim pon jima pula bangsa puthat. News report Bikrop Teron Karbi Anglong live. Pinijami po ni Pai Porni Karbi People's Hall taralang so pathok lamalong ingdeng narkep Karbi Anglong rong asaramai mahangket hek arani mesen pen ketalon pon. Jaimek ateng pen ada por Pai Troxia por pen Karbianim arona tang pen Karkli kaphejo asayang deng ponsi apithu Karli tang atuma phan kachiki mo la pen KRAA alama tame Maipu Ramsing terang pensi ingthur ponlo. Labang so phi radamai pipido ponsi aluhiaman pen Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang chetong dunsi KARAA asong kiklem ke damalong jakong kimi kipidun chia phan aning pathedun ili Karbia khai pen chenglok Karbiang long arlo kedo khai sotum mithang arong along bisar kindara ron mate customary lo ron ateng pen rong rup kachilang thekpa meja phan pura Mayalong Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang adideng pen bangket hom sarkari gambura tuma phan Hokalo Pipajerpon. Perangkia Ting no long Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kaning Jepon atengki KARAA asong atup niliphan kachuning rialong nangkapajindun ateng Traditional Village Council sengnang jipu nangki jong pon along Karbiang Autonomous Council pen sai deng pon bom. Lapen KARAA asong ningkan isek amai ki bijia phan nang chirap nang chitudun nang jipu ke jong pon along tame chirap chitudun po. Lapen chingwai chingsai hem lapen longli nang jipu pin pura luolong nang ke jong dun ateng pejo pen pachun pon po busi ningji. Karbiang long rong saramai tung dake ban. Lasi Karbiang long rong saramai tung sipin pur nang pijo. Alang tung traditional village council seng nang yipu. Laso bangken junta claim bi bom long so sayang ding. Lapen Karbiang long Autonomous Council pen ningkan sek alang tung laso katalon ji apan. Tangka poisa nang thik poi nahi pulo lata meni tum Karbiang Autonomous Council pen la ko tangka pen kining pen get harmonic la pen longle nang ji pulo la bangke longle ta meni tum Karbiang Autonomous Council pen ki ponji apan si ni tum bori pon la pen ke dai la tum ka chingwai ching sai apan mai meeting gitu ya apan la so kan ta me hem nang kim pinai ro sarwai pulo asi lokal emisi pen chingwai pen selang tum ka e phongwet ke une da ji sitala song iklem bodi pan tum bori Bangso Mailong Karbiang Autonomous Council EM MAC Chairman kedo an lapen KARAA songlong klembang kedo an atung chetong dunsi ingdeng narkep KARAA amhang ke thek arani katalon mesen pen pichun pon. Nasipinia bangke dak labang so mai pi long bangke Karbiang long rong asar mai tu ladak Karbi penceng lo di masa kapre garong asar kumanda tu edlo kasi ahok ahak bangke pini sik sidul arona tengpen Karbiang long Autonomous Council kacari arona aldo tengpen rong rup pangri pangdon sar kita labang so aphan arong tin sitame bisara hong nangki pinanji pu kacuhang pon padu pon lo lapente pinia bangke thomaphan sorkari borgamra tuamphan appointment letter ilitum pini Karbiang long kachari pon ninge chithinai lapen ini kecing samnai Dr. Tuliram Ronghang CM Saraka Hayatum lapen tim Karbiang long tum alang tungwang pensi mai long nanche tong nun lo. News report Karbiang long live. Tande pini prime time berta bangke lapan si kang tonik lo domi thak me kardom.